Чурапчы улууһун Улахан Күөл нэһилиэгин Афанасий Акимович Макаров аатынан Улахан Күөллээҕи сүрүн уопсай үөрэхтээһин оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Семен Руфов, Ийэ тылба Күн туттабын сахабынан, күн былыргы саҥабынан, субу айан кылбаҥнатар, дьиҥнээх саха эрэ өйдүүр, сыллаҥнатар буллаҥнатар, накыҥнатар такыҥнатар, Үт-үкчү, өҥнүүр-дьүһүннүүр, үтүөкэн ийэ тылбынан. Күөн туттабын сахабынан, түҥ былыргы саҥабынан, дэмин ыллара охсубат дэгиттэрдээх дорҕооннордоох, мээнэ симсэн хоһуласпат, наарынан түмсэр хатыспат, уһуур-кэҥиир дорҕооннордоох улууган ийэ тылбынан. Күн туттабын сахабынан, түҥ былыргы саҥабынан, устар ууну сомоҕолуур, кумахтан өдьүүнү хатар, уустаан-урааннаан куолулуур, бэргэнник сиилиир хоһулуур, арахпат гына аат быһар, алыптаах ийэ тылбынан. Күн туттабын сахабынан, түҥ былыргы саҥабынан, олоҥхолоон доллоһутар, кылыһахтаан дьүрүһүтэр. Хайҕаан сүрэҕи уматар, алҕаан халлааны ардатар, кыраан өһүн-сааһын ситэр, кылааннаах ийэ тылбынан.